Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi tlâo, hrơi khua tal pă amăng thun đăo C. Tui hră hiăp Adai Markô črăn 6, glông 1 truh pơ 6, ñu mơ̆ laĭ tui anai. Lui anih anŭn, Yêsu Khua glaĭ pơ plơi ñu pô, ƀing čuăt tui nao tơm ñu. Truh hrơi Sabat, Yêsu Khua phŭn pơtô amăng sang jơnum. Lu mơnuih hmư̆ ñu dŏ suaih kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn? Hơgĕt tơlơi kơhnâo brơi laih kơ ñu, tơl tơngan ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kơyâo, ană Maria, adơi ayŏng hăng Yakôbê, Yôsê, Yuđa hăng Simôn anŭn ôh hă? Ƀu djơ̆ adơi amai ñu dŏ ƀơi anai hrŏm ƀing ta ôh hă? Hăng gơñu tơnač rơbuh yua kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sa čô pô ba hiăp Adai, kơnơ̆ng kơ ƀơi plơi pô, amăng gŏp djuai pô, amăng sang anŏ pô đôč ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom. Hăng Yêsu Khua ƀu dưi ngă bruă mơsêh ôh, kơnơ̆ng kơ hmâo ha čô ha čô duăm ruă ñu ăh tơngan pơsuaih bĕ đôč. Yêsu Khua lăng hling yua kơ gơñu ƀu đaŏ gưt ôh. Hăng Yêsu Khua nao pơtô ƀơi dŭm boh plơi jum dar. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tui hăng hră hiăp Markô črăn 6, glông 1 truh pơ 6 ta phrâo hmư̆. Sĭt Yêsu Khua ñu lui anih anŭn glaĭ pơ plơi ñu pô. Lui čar Galilê glaĭ pơ Nazaret, plơi amĭ ama yă pơjing ñu pô. Samơ̆ ƀing čuăt tui nao tơm. Ƀing čuăt tui ñu hmâo pran jua đaŏ gưt. Lŏn pă Yêsu Khua nao ñu nao tơm soh. Laih truh hrơi Sabat, Yêsu Khua phŭn pơtô amăng sang jơnum. Lu mơnuih hmư̆ ñu dŏ suaih kơ tơngia hăng laĭ: Mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn? Hơgĕt tơlơi kơhnâo brơi laih kơ ñu tơl tơngan ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh anŭn? Anŭn nao bri păng Khua Yang Adai. Sĭt tơlơi Khua Yêsu Khua pơtô ñu hmâo kơhnâo, hmâo kơtrưh, dưi ngă dŭm bruă mơsêh. Samơ̆ ƀing lu mơnuih ñu hmư̆ anai, ñu ƀu đaŏ gưt ôh. Ñu laĭ kơ Yêsu Khua ñu laĭ mơ̆ng ñu hmâo dŭm tơlơi anŭn. Sĭt tui hăng hră anŭn Yôhan črăn 7 glông 16 truh 17 ñu, Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ anŭn. Jing hiăp anŭn, jing hiăp mơ̆ng Khua Yang Adai pô yơh. Anŭn jing ƀing ñu ƀu gưt đôč Yêsu Khua jing ană Khua Yang Adai. Anŭn ñu hmư̆ hiăp Yêsu Khua ñu pơtô ñu hling, yua kơ dŭm tơlơi ñu pơtô anŭn kơhnâo. Ñu dưi ngă dŭm bruă mơsêh. Samơ̆ anŭn Yêsu Khua ñu laĭ dơ̆ng anŭn, ñu ƀu djơ̆ pô mă bruă kơyâo, ană Maria anŭn ôh hă? Ƀu djơ̆ adơi amai ñu dŏ hrŏm tơm ƀing ta ôh hă? Anŭn jing ñu djik kơ Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua ñu pơtrŭn ñu pô jing mơnuih, jing mă bruă hrup hăng mơnuih, jing sang anŏ ñu, sang anŏ ƀun rin hin tap. Mă bruă kơyâo či lĕ ngă thợ mộc. Samơ̆ bruă thợ mộc anŭn ƀu djơ̆ lĕ lu mơnuih dưi ngă ôh, samơ̆ ƀing kơhnâo, ƀing bruă dưi ngă thợ mộc. Ƀing thợ mộc ñu dưi ngă djŏp mơta bruă. Đa grê kơƀang tâo, đa sang dŏ, djŏp mơta. Lu mơnuih yua ñu, ñu hmâo prăk lu mơ̆n. Thợ mộc anŭn ñu pơtrŭn ñu pô. Samơ̆ biă mă ñu Yêsu Khua čô ñu anŭn ƀu djơ̆ lĕ ană amĭ Maria hăng ơi Yôsep ôh. Ană mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn tui Luka črăn 1 glông 30 truh 31 ñu laĭ anŭn: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo bơng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra gem amăng tơkeng sa čô ană rơkơi, ih amra pơanăn ñu Yêsu Khua. Samơ̆ amĭ Maria laĭ dơ̆ng, hiư̆m amra jing tui anŭn yua kơ kâo ƀu thâo rơkơi ôh. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ ñu dơ̆ng, Jua Adai amra rai ƀơi ih, hăng pran kơdưh amra pơglông ƀơi ih. Yua anŭn ană tơkeng ƀơi ih jing ană Khua Yang Adai. Jing ană Khua Yang Adai, jing ană Yêsu Khua ană Khua Yang Adai pô yơh. Jing ƀing plơi Nazaret lu mơnuih ñu, ñu či đaŏ kơ Ơi Adai, thâo sa čô Ơi Adai đôč, ñu ƀu thâo Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ dơ̆ng, yua kơ ƀing ñu ƀu tui gưt ôh, ñu laĭ sa čô pô ba hiăp Adai amăng gŏp djuai pô, amăng sang anŏ pô, ƀu hmâo tơlơi pơpŭ pơyom ôh. Anŭn hrup pơkă hrăm hăng tơlơi hơdip ta pô anŭn, ƀing pô ba hiăp Adai ƀăng plơi pla la ƀôn, wơ̆t kơ abih bang ƀing ta tơ kơ mơ̆n. Ƀu hmâo pô tui gưt ôh. Đa lĕ, hơgĕt kâo anăm hmư̆ hiăp ñu, yua kơ ñu mơnuih hrup hăng kâo mơ̆n. Kâo đaŏ gưt kơ Ơi Adai, samơ̆ kâo đaŏ gưt kơ hiăp ñu ôh. Anŭn jing hiăp anai Yêsu Khua lĕ ƀu djơ̆ hiăp mơ̆ng ñu pô, hiăp mơ̆ng Ama Adai pô yơh. Hiăp Yêsu Khua ñu ngă dŭm bruă mơsêh, kơnơ̆ng bruă djŏp mơta bruă ñu ngă. Mơ̆ng Yêsu Khua, mơ̆ng Ama Adai pô yơh. Anŭn jing anŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua jing anŭn ană amĭ Maria, jing ană amĭ Maria, anŭn ƀu djơ̆ lĕ ană amĭ Maria biă ană khua mơ̆ng Khua Yang Adai. Anŭn Yêsu Khua ñu, yua kơ ƀing ñu kơƀah pran đaŏ gưt. Anŭn Yêsu Khua ƀu ngă ôh bruă mơsêh, ñu kơnơ̆ng kơ tơngan pơsuaih brơi kơ ƀing djru duăm ruă đôč. Anŭn Yêsu Khua lăng hling yua kơ ñu kơƀah pran đaŏ gưt. Anŭn Yêsu Khua ñu hyu pơdjŏp plơi pla la ƀôn jum dar, ñu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Yua anŭn yơh, ta pơkĕ hrŏm hăng tơlơi hơdip ta pô, ta lĕ đa ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Samơ̆ dŭm bruă Yêsu Khua ngă ta ƀu ngă tui ôh. Mơ̆ng tơ rĭm hrơi khŏm sang hrơi năm, wơ̆t kơ kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ta mơ̆n. Tơ hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtô, ôh kâo gun bruă lah. Gun bruă anai pla hŏt. Mơ̆ pô lĕ ôh kâo ƀu gun bruă anai ngă plôm. Yua anŭn ta ƀu hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Anŭn jing ta lĕ ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua jing ka ƀu đaŏ gưt ôh. Gưt kơ Yêsu Khua jing ta lui bruă kơnuă ta abih tih, đuaĭ tui tŏn Yêsu Khua. Đuaĭ tui yua dŭm mơta bruă Yêsu Khua ñu pơtô pơtăn brơi čang ta thâo ngă tui. Yua anŭn jing ta đuaĭ tui Yêsu Khua. Samơ̆ ta prŏng kơ tơlơi hơdip ta pô, ta pơrngă hĭ bruă Khua Yang anai pơkiŏng bruă ta. Samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ, hlơi pô pơrngă tơlơi hơdip ñu pô jing mă ƀuh glaĭ. Hlơi pô anŭn pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô mơ̆n rơngiă hĭ, hiăp Yêsu Khua ñu laĭ. Anŭn brơi abih bang kơ mơ̆ ruai tui anŭn brơi bang kơ abih bang.